Is leis na Brianaigh an dheartháir sin thuas ar a gcnoc. Is leis na Brianaigh an dheartháir sin thuas ar a gcnoc. An leon talamh atá ar aige na dtithe. An leon talamh atá ar aige na dtithe. Ní leo is ar cíos atá sé có ó fheirmeoir eile. Ní leo is ar cíos atá sé có ó fheirmeoir eile. Is le Seán Mac Diarmada an capall a bhí agam inné. Is le Seán Mac Diarmada an capall a bhí agam inné. Is ag Máirtin Ó Briain atá sé nuamh, mar ní léon chapall dá chuid féin aige. Is ag Máirtin Ó Briain atá sé nuamh, mar ní léon chapall dá chuid féin aige. Ó gnáthach leis capall a bheith aige áfach. Ó gnáthach leis capall a bheith aige áfach. Cé leis a bád seoil sin. Cé leis a bád seoil sin. Is lem ghnáthach, agus níl si géach le bhliain. Is lem ghnáthach, agus níl si géach le bhliain. Is dócha go ndíolfaidh sé an bhliain seo chúinn. Is dócha go ndíolfaidh sé an bhliain seo chúinn. Bhliain sé duine chunaí gcnoc. Bhliain sé duine chunaí gcnoc. Is dócha go ndíolfaidh sé an bhliain seo chúinn. Bhliain sé duine chunaí gcnoc. An mór a t-airgead a thug séire? An mór a t-airgead a thug séire? Thug sé 10 buint iheadire, agus níor bhiú a méidtinaí. Thug sé 10 buint iheadire, agus níor bhiú a méidtinaí. Bhfuil liomsaí bliantó hin, ach ní léon bhfad agam inis. Bhfuil liomsaí bliantó hin, ach ní léon bhfad agam inis. Ar ghialdar as amón fós. Ar ghialdar as amón fós. Níor ghialdar mar tá sí fluch agus níl it sásta le. Níor ghialdar mar tá sí fluch agus níl it sásta le. Chnoic mar catlíní ghuír agus Brianaigh Diarmada a do luisteacha de bhaintear thuailmháin ó chéanamh.
Chnoc mar catlíní ghuír agus Brianaigh Diarmada a do luisteacha de bhaintar thuúlaháin ó chéanamh. Cabhailingil bóil hamáisí gan hógobar. Cabhailingil bóil hamáisí gan hógobar. Níacó vadné. Níacó vadné. Chnoc sa réire erim chrúthúrí é. Chnoc sa réire erim chrúthúrí é.